Nasib kita ini, Le? Udah, kita liatin aja dulu ya. Kita nangis di sini yuk. Yuk lah. Lu jelek, gua hancur. Oleh-oleh yang paling enak sekali. Iya mas, saya pengen beli itu. Beli apa, makanan yang enak dong. Makanan coklat ya mas ya. Ah, ya, racun tikus gua beliin lo. Oh, kagak ada mana. Oh, yang paling legit doyan. Ah, itu apa, Pak? Ayo, paku halus doyan gak lu? Udah, masuk Eh, ya. tadi ya mas. Ayo. Di rumah gua kunci. Bodrek. Eh, gua nanya deh. Iya. Kenal sama anak saya deh. Yang siapa namanya? Umar. Umar. Iya. Umar. Iya. Nih, Orang foto. dari mana? Wah, ini si Umar ini. Iya. Kan Umar mukanya rata amat ya. Iya, iyalah. Oh iya. Oh, fotonya itu. Fotonya anak saya si Waktu Umar. masih kecil ya? Iya, lagi kecil gini. Iya, ada dua itu masih kecil di pangku mama di beca itu ya. Udah, jangan ngomong lewer. Bukan, Mak, nggak kenal dia, Mak. Hah? Nggak kenal. Nggak kenal. Coba, Mak. Tuh salah ini dia. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Yang Mak. sopan, Mak. Assalamualaikum. Ini ada anjingnya ya? Hush, hush. Hei, Ricky, Ricky, hei. Si Becky namanya. Ada babinya, Mak. Anjing. Cenglan babi yang layak. Potong dulu nih, potong. Assalamualaikum. Rokok tuh. Tuh, ada orang juga. Warung mana? Mak, saya duduk malah. Capek, saya duduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tetamu. Nggak nanya. Direm aja tuh orang. Saya tetamu Mas Aman. Bodo amat. Ih, salah, tuh, tuh salah kali nih, kamu cek gua. Bener, Mak, itu yang jelek nih, Mak. Tidak. Mak, Permisi, Bang. Mana bang? Tuh, Tukang becak? ngomong lagi ya. Mak, tadinya mau bunyi anjing. Kurangnya monyet. Ada apa, Pak? Kalau dipanggil bapak, tolong. kayak udah Maya, Mak ya. Begini cakepnya. Kayak udah Maya begini. kan, Mak. Saya numpang nanya, ada siapa namanya, Dek? Oh, saya orang Kalau yang bilang kayak gitu. belum saya suruh duduk, Pak. Saya pegel, Pak. Pegel. Nggak peduli. Jangan duduk dulu. Mak nggak sopan di rumah orang. Galak ya, Maya. Iya, galak. Oh, wah, sedulur ya, Kak. Monyet galak ya. Ya. Nih ada nenek-nenek. Tahu buatan dari Jepang apa Amerika ini? Apa dari kerupuk dia? Saya dari Uli. Siapa namanya? Mas Aman. Oh, Mas Saman. Iya. Ada keperluan? Iya, saya mencari anak saya. Ini siapa? Ini anak saya tiga. Oh, anak emak. Iya, bercandain. Gua mau loncat dari jendela ya. Ah, jangan. Ada tamu. Diam nih. Oh. Mas, saya mah betah di sini, Mas. Saya mah. Betah saya mah di sini. Oh, silakan duduk. Ya, terima kasih. Oh, Mas Aman, Iya, udah makan? belum. Ngomong yang jujur, jangan sampai saya gamparin. Belum, bener. Belum makan? Iya. Mau makan di mana aja nggak ada kompornya. Padahal Galak, Mak, ya. padahal menurut gua perih, nah harga kalau Iya, pura-pura, Mak. pura-pura padahal mah perih kita jalan. Bro, ini gua makan. Mak, ada paraden tuh, Mak. Saya Dari siapa, Buyut? di Buyu. Wah, goblok. Weh, weh, kalau gua minta kamu kena ini. Saya menarik anak saya. Namanya Umar. Namanya siapa? Umar. Ada buktinya, Pak? Oh, ini foto. Di sini mah nggak ada namanya Umar, Le. Ntar dulu, Pak Ceteng. Ayo, coba. Saya lihat dulu. Ya, pareksa. Oh. Ini gila semua ini. Ini mana gambarnya? Oh, Bapak kurang ngeliat, Pak. Bukan kurang ngeliat, soalnya saya duduknya di dekat beca, bingung. Itu kehujanan gambarnya jadi luntur, Mak. Luntur, Dek. Luntur. Ini asli, Iya, anak. bukan bajakan. Ini anak emak. Iya. Tapi saya bingung, ini kan kardus, mana gambarnya? Udah, caranya nih, colot. Udah aja caranya nyebut ini. Saya mana cara? Mak janda? Iya. Berapa tahun? 30 tahun. Besok ikut saya Oh, nikah. ke tukang las. Manggut patang bilang. Ya ini ngomong-ngomong dari mana? Saya dari pegunungan. Mau nyari anak saya udah 3 tahun. Jalan kaki. Ya jalan kaki lah. Ono, ono siapa yang berdua ono? Oh, anak saya. Aus, Om. Yang gede. Aus. Hah? Om, aus. Sebule? Ya saya genteng. Kopi gua apa kasih ke dia no? Ini jadi budak. Jangan genteng. Cari siapa? Umar anak saya. Di sini nggak ada yang namanya Umar. Nggak ada. Adanya? Adanya Tuan Umar. Wah, bohong. Lah, Ini ada foto. Mbak yang bohong. Mana foto itu kagak ada foto bilang foto. Pilih bahasa. Berbahasa apa? Oh, ini lagi ya. Ye. Silakan makanin, Mbak. Ya, mau gua lapar kaji. Aduh, kasihan amat laparnya. Saya bingung ngeliat mak. Bingung kenapa? Orang banyak di sini. Ah. Emak perempuan. Perempuan. Tapi kakinya kanan semua. Emang gua belum betet gua. Mak, Ya. Iya. Katanya dari kampung. Dia kesasar nyariin Ma, anak. bangun, Jin, Ma. Nggak sopan. Ya itu nyonya. Waduh, Ma duduknya. Ini kaki turunin tuh, Bang Becak. Ini siapa itu? Turunin. Kok belum disuruh duduk udah duduk ini nenek-nenek. Ada bangku bangku. Sabule, Ay, jangan duduk. kenapa dia duduk begini tadi? Tahu saya juga bingung. Pegel, Pak. Nyari siapa, Mak? Ada anak saya, Bu. Nyari anaknya hilang. Udah 3 tahun mencari, belum pulang-pulang. Mana saya dari rumah, jalan utang sudah banyak di warung. Emang yang siapa ini? Mas Aman. Oh, Mas Aman, saya Juria. Oh iya, Bu Juria. Iya. Kali kenal sama anak saya. Siapa? Umar. Umar. Itu fotonya tuh. Hilang, jangan. Jangan deket. Nggak kelihatan soalnya, Bu. Itu foto, mah. Tahu kardus boleh mungut juga. Ini, Bu. Iya, ngeliat fotonya mah itu emang suami saya ini. Itu, ya, ini. Ma, ini ada gambar suami saya. Mana? Tuh, Iya. Tapi ini saya nggak percayanya, Bu. Kenapa ini suami ibu naiknya di becak? Itu lagi kecil. Apa bapak benar tukang becak? Udah jangan nanya, udah tahu semua orang sini. Lah. Jujur. Iya benar satu tukang becak. Benar? Iya. Bagus. dia udah nikah sama saya, Mak. Aduh, ini mantu. Iya. Mantu, ini mantu. Iya, ini siapa? Iya. Waduh. Nyender sama nyender sama tembok. Iya, ilah. Iya, ada Undangan ini. siapa ini? Tetangga ngundang itu. Siapa dong? Siapa? Tetangga ngundang itu. Mau kawin Bang Hasan? Oh, tunangannya tukang lepet ya? Oh, Uki rampak tuh. Oh iya. Si Uki tukang gendang tuh. Uki rampok. Rampak gendangnya. Pak, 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 pak. Iya, mantu. Orang susah gembira punya mantu Saya orang panggil kaya. suami saya Apa dulu nggak ya. cetak sih? Iya, mantu. Mantu, nonton TV, mantu. Ntar saya sediain Mantu TV gua. yang gede ada. Gua nggak punya sesobok di rumah. TV, Oh, belum makan. Ya bisa dibilangin ya. TV saya semut melulu. Kalau orang susah mah yang ngomong setbok aja sesobok. Mulut saya. Ada siapa sih, Mi? Ada emaknya. Ada siapa? Ada emaknya dari kampung. Ah, ngomong yang bercanda saja. Kita naik mobil. Ada yang nyari tuan. Pi, Ada siapa sayang? ini ada orang tuanya Papi. Ah. Jangan suka terima tamu sembarangan. Ya. Ah. Bisa-bisa aja itu biasanya begitu kalau orang susah mah biasanya suka ngaku-ngaku, Ya Mi. udah, Papi temuin aja dulu ya. Abang, Kalau gua kaya bu. Kaya bu. Iya. Kalau gua kaya. Ibu anak saya kaya bu. Saya bawa, silakan saya bawain kue ya, sama minuman. Nggak usah, ini bukan tamu saya, nggak usah. Nggak usah. Nggak usah, bukan. Ini mah orang cuma ngaku-ngaku doang. Udah diam aja mamang mah. Eh, udah kaya dong. Abang ganteng banget, ganteng. Iya. Naik mobil APP. Mak, mak doyan nasi goreng campur. Doyan. Nasi goreng campur doyan. Doyan. Iya. Kenapa, Bang? Campur lumpur doyan. Tuh, anak gua udah ganteng. Iya, ilah. Ini anaknya. Iya, Bang. Ganteng ya, Ma ya. Dok, dok. Iya. Anaknya gembolong. Iya. Siapa main di rumah, Dok? Tolong, tolong saya mau ngomong anak saya. Nah, gua di sini tamu anak. Penjaga aja anak gua sana. Bener orang tuanya. Ah, biasa, Mi. Itu mah Ono adik. adiknya. Itu mah udah biasa kalau orang susah tuh bisa ngaku-ngaku. Mar genjer mar mar Udah, Mami sama Mami masuk aja. Ini urusan papi ya. Mami, Steffi. Bapak kaya dong. Iya benar. Lu cepetan minum ya, Mama. Hei, perempuan tua. Dan numpang mobil APP. Marah. Aduh, anak dong. Siapa? Eh, jangan pegang-pegang. Jangan dekat-dekat. Jangan dekat-dekat. Siapa lu? Abang. Gua kenal kagak. Eh, jangan dekat-dekat, nempel. Pak, kenapa, Pak? Abang, Gua nggak kenal lu pada. Melek mar, melek mar. Kan foto. Eh, Pak, fotonya, Pak. Si bininya fotonya. eh, perempuan. Mar, dong. Lu nggak usah ngaku-ngaku gua di sini. Pak, mana fotonya, Pak? Mar, tuh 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 dong, tuh dong, tuh becak dong. Gua kagak kenal ini siapa tahu ini. Melek mata lu dong. Mata. Lu jangan-jangan ini dapat foto dari mana-mana, lu tunjukin ke gua seolah-olah lu orang tua gua. Eh, gua nggak punya orang tua kayak lu, tahu nggak lu? Hei Umar. Orang banyak orang kaya Mar. Kalau bukan orang tuanya nggak mau nongol Mar. Ini Mar, emakmu Mar. Eh. Yang lahiran di bedah nih leher gua nih. Eh, perempuan tua baru sekarang aja lu ngaku gua dari dulu juga udah kagak punya orang tua, gua kagak punya saudara macam lu. Umar, gua masih awas mata gua Mar. Masih awas. Apa? Gua kagak punya orang tua macam lu. Jangan ikut campur. Baru sekarang lo ngaku-ngaku sama gua. Gua sudah mengatakan tidak punya orang tua lagi semacam lu. Macam kan jangan ikut campur. Ini urusan rumah tangga saya. Ya orang tua kalau bukan orang tua nggak mungkin anak. Tentang jangan suka nasihatin saya. Tentang jangan mengaku kehidupan saya. Eh, perempuan tua. Nggak usah lu ngaku-ngaku gua kagak punya orang tua semacam lu. Hah? Lu jangan pulang aja sama gua. Hah? Gua kagak peduli lagi gua sama orang tua lu. Hah? Udah jangan ikut campur. Lu jangan sentuh gua. Gua kagak punya orang tua semacam lu, tahu nggak? Tuan, istighfar tuan. Macam dan Macam 12 langkah dari hadapan. Kasihan ini orang tua tuan. Orang tua sudah bikin malu. Nggak usah menyembah-nyembah di hadapan. Baik lu pulang. Eh, perempuan tua, lepasin baju gua. Gua jijik ngeliat lu. Mi, Mami, urusin ya orang. Ngaku-ngaku orang tua saya kan saya sudah mengatakan bahwa saya tidak punya orang tua. Sabar, sabar, jangan dipukulin kasihan. Mak, udah bangun, Mak. Maafin suami saya, Aduh, Pak. ya. kasihan mak. Mak, ini air matanya saya susutin, Mak. Aduh, keluar dari kuping air mata. Udah emak pulang aja, ntar Mak. pukul lagi. Aduh, anak saya mantu. Bener itu anak emak. Percaya sama emak. Saya malu Ini kenakan Mak, saya punya duit buat minum es di jalanan ya. Terima kasih mantu. Bukan minum es. Apa itu? Hei! Apa ini? Tolong Umar. Ini duit berarti, berharga, lu tahu kagak? Umar lu tega amat dong. Eh, gua bukan tega, bukan kejam. Gua kagak punya orang tua semacam kau. Nih, Ya, jangan sekali-kali memberikan uang kepada orang yang susah. itu kan sisa belanja, kasihan. Ah, nggak peduli. Lu pergi nggak dari sini? Ayo Mak kita pulang aja Mak. Eh. Pulang Mak. Enggak, Mak. Daripada Mak mati di sini. Ntar beta Mak nggak ada yang bawa. Pergi cepet. Apa? Bener-bener lu mengaku orang tua. Umar, gua juga Pak, kalau bukan anak nggak ngaku Umar. Bener-bener lu kalau nggak ngaku gua malu. Ke atas nggak bersemi, ke bawah nggak berakar. Tuh, ikutin kain gua tuh. Tuh, ayo, Bang. Hei! Sumpah orang susah kagak manjur. Tuh, salah, tuh, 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 tuh. Apa segitunya orang susah? Tuh, udah, tuh, tuh. Nih, Ya, sebenarnya itu siapa? katanya orang tuanya. Justru itu papi tidak mengenalinya, nih. Saya percaya sama emak itu daripada kamu. Nih uang mami pegang. Lah iya. Itu bohong, itu bohong. Masih itu emak. Mami harus percaya kepadaku bahwa bahasanya itu bukan mami saya, bukan orang tua saya. Kan saya sudah mengatakan bahwa hidup saya sebatang. Mami, sekarang mah nggak percaya lagi. Biasanya juga mami mami papi. Bu, benarnya ada buktinya. Tuh, fotonya jelas. Iya. Bahwa dia itu orang tuanya. Kenapa dia ngomong aku? Nek, kamu jangan ikut campur. Ini urusan rumah tangga saya. Ya, Mi. Mami sayang. Umar, gua udah nggak sudi lagi punya suami lu. Kok mami? Bukain, Mang. Ay, Mang. Mi. Kok mami sampai kayak gitu sih? Apa kakak ingat apa waktu kita masih di ranjang? Saya takut punya suami galak. Mami. Teng, tolong bukain, Teng, bajunya, Teng. Mang, bukain, Mang. Buka! Makin naik kebalik lu. Buka. Segitu sama orang tua sendiri. Apalagi ntar orang tua nyonya kalau gak bakal ada. Nih, gara-gara lu. Bunuh saudara saya, orang Gaji tua gua saya. 1,5 juta. Buka. Sekarang 300. Buka. Ayo buka. Buka! Buat tipe mau bangku lu mau beli buka lu. Gua udah nggak sudi lagi sama lu, Mar. Mami. Kalah jangan mami mami. Buat lu. Ah. Saya mau majikan gua kamu kali. Bukain. Buka. Buka! Buka! Sepatu boleh minjem juga lu lah. Lama, ini lagi buka. Umar, sekarang lu berangkat dari rumah tangga gua. Mami, kok ada segitunya sih sama Pergi, gua udah nggak sudi lagi. Jangan lu lihat lagi sebelah mata. Jangan lu injak lagi sebelah kaki. Pergi. Tolong. Gua tadinya nurut sama lu. Majikan gua, tapi sekarang lu buka nggak ya? Buka. Bukain, Mang. Saya. Buka. Buka. Pergi naik ke balai. Iya. Buka. Gua ngambil dulu. Jangan ketawa lu. Buka. Gua dupak tuh. Udah, berangkat. Pintu terbuka, jangan besar lagi. Taruh, taruh. Taruh. Taruh celananya. Sempak bolong dipakai. Udah, Bang. Usir, Emang Mang. dasarnya lu orang Saya udah nggak susah. mau lagi lihat muka dia, Mang. Mencurigakan. Mana barangnya menyendul lagi. Juragan dari Jawa hebat gagah. Begitu bajunya dibuka, buka ayah. Iya, gua bongkar sama gua Saya sentak. nyesel, Mang, kawin sama si Umar, Mang. Makanya juragan, jangan lihat dari luarnya, harus tahu juga dalamannya. Tuh bahayanya begitu tuh. Jadi dia itu emaknya. Jadi emaknya itu dia. Itu mana? Monyet bener. Botak. Emang nggak mau kawin lagi, Mang. Kalau begitu kita kontin, jangan sampai dia balik lagi. Ayo.